Antes de la metodología de la doctora Andrea, el paciente llegaba al consultorio, yo hacía una anamnesis básica y a partir de eso iba al síntoma que necesitaba y a su queja principal. Lo que yo hacía era rehabilitar al paciente, dejarlo en una oclusión ideal a partir de una relación céntrica que yo consideraba y a partir de eso rehabilitaba al paciente. No veía cómo era su bruxismo, no me detenía en las otras partes y lo consideré un parteaguas. A partir de ahora, estoy seguro de que mis rehabilitaciones serán mucho mejores a partir de un diagnóstico mucho más preciso. Y a partir de eso logré dejar a mi paciente con una salud mucho mejor. Le hice que se hiciera la placa diagnóstica para poder diagnosticar su bruxismo, viendo cuánto aprietan o cuánto mueven los dientes por la noche, lo que les permite ver el problema de una manera mucho más detallada. Y a partir de ahora, con la placa diagnóstica, ellos pueden ver el problema claramente. Ahí es mucho más fácil también ofrecer el tratamiento. Pueden visualizar el problema y aceptan el tratamiento. A partir de ahora, tengo un tratamiento individualizado para el paciente y puedo tener un valor agregado en la parte de control y diagnóstico, un valor agregado, conjunto con las placas y un tratamiento más individualizado. Muchas veces nos sentimos desvalorizados en relación a tener que atender a un plan de salud o muchos pacientes no quieren que cobremos la consulta, pero veo que al tener un diferencial en relación a otros profesionales, al tener un aprendizaje diferente, como es el caso del bruxismo, esto hace que el paciente nos valore mucho más y podemos ver una luz al final del túnel, porque al tener un diferencial, especialmente en relación al bruxismo, que ha aumentado mucho ahora con la COVID, hace que nuestra agenda cambie, nuestra perspectiva hacia el paciente cambie y nuestras expectativas en relación a la profesión también mejoren mucho. Con el aprendizaje podemos agregar valor a nuestro trabajo y atraer a muchos más pacientes al consultorio